nos tin Randall Linens. E canción como que escucha ta Bola di Glas, release masha masha fresh mes. Sali for di oven, di den fridge. Kla pa come. Si ta Bola di Glas, hombre, ruman ki ta ki un Ay, no stay, no stay. Den kaya aki, Brian, bo mes sa. Ruman, den kaya. Den ka bien hort un bien hort un je koi koi me kon aki. Bom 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 di bosnan aki. Candela grr. Ki wega tin ku bosan? Tu kosta chill ki banda? Placa ruman. Smile ki banda si, smile ki banda. Chato, mi placa ma paga be gente nan ki. Na mi smile ku nan sa. Mi placa ma paga be gente nan ki, Brian. Bolo di glas. Rende laba, um, bo sa ki mi ta gosta di bo? Um, album nobo sali december. Mi, no sa ki den december. Agora, prome ku Sea sua, prome ku aña sera. Ja, e bo ta remenda completo. Hands up. Si, si, Mi sa si, cuanto si. mil views, mi un 40, 50 mil views, sabe? Riba, riba. E ta Hands up? bon. Sa. Bai busca. Guarda, guarda, guarda. Mi tin ku buska. Bai buska. Mi tin ku buska. E canción ena, mi no ta gaña bo. E canción ei, e canción ena dal masha duro mes wa. Zwa kere razi ena. Nos ta buscando Hands Up di Randall Luidens ku riba YouTube. Ruman. Para si e ta 50 y pico mil plus un uso de la. Shen 50 y pico mil gana. Shen 50 y pico mil. A mi me no ta understand de kwai. Paso mi ta saca asina hopi bon music, luka e un cantica malo ku mi saca ta dal mas duro ku tur. Bosa, bosa hopi, hopi hende. Ese te bisa ku na na acepta Power Soccer, pero ese ta un otro tópico pa otro dia. Sí, Pero sí, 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 sí. Awor aki na bo tin Bolo di Glas ku ta otro high pace song tambe. Sí. Un kolaborashon, nos a bisa ora ku el a sali, bo no a pidi pa e kolaborashon, pero ora ku el a sali bo di wanta, mi ta tin mester di dje. Bolo di Glas. Sa, mi ta kere ku Bo bo sa mi tin hopi tempo tambe sin scucha di ritmo, anto nos a bira bon recently atrobe cu otro, anto mi di bo sa kico dicon no, anto sa ban teste, ban wak kico ta bira. Anto ami ta gust'e, dus ora el a bin studio sa camino nos a have un long conver, mi ta gaya nos a graba den djes cinco pa binti minuut, anto nos a have un conversation di despues di esey di manera un dos ora mas, wara mi smile atrobe. Nos a have un conversation di dos ora despues di esey tambe, gewoon over di e. E music industry over di con cosnan ta hinca den otro. Un mesa nos tur dos tin hopi tempo den music pero nos nos tin hopi tempo den music hungando diferente wega no. Anto mi ta kere cu awor aki Ritmo ta experiencia music for di e mesun angulo cu nos ta experiencia. Correcto. Anto ta hopi cosa nobo p'e dus nos a gewoon papia over di over di e cosnan ey. Anto ya that's it bo sa e vibes ta ta gewoon bon e vibes ta ta tei anto nos a clip e siguiente dia anto bo sa e kona bro e kona ta move fast ami no ta ni get kon hende ta traha mane tres luna riba un kantika Hands up is eigenlijk Hands up ta ta seis ora de seis ora di comienzo di di comienzo di graba e kantika te na final di graba e videoclip. Seis ora y e ta un di cancionnan di carnaval di mas hot ya ainda. Sa, cual ta crazy tambe como no ta compro, pero whatever. Bo sa, ey, meegenomen na mi. Pa mi ta, it's, it's fine. Bo sa kico ta pret? E canticanan cu bo no ta gusta, ta e canticanan cu ta dal so. E cu a pasa cu mi tambe cu, cu Bon Ta Bo So. Si mi stima bo ta forever, si mi stima bo ta forever. Bo ta cuminsa cant'e. Ay, so, ento, ey, e cantica te di aja. Mi tin hopi tempo sin perform. Pero next time ku mi tin mane un performance of un show of algo asina, mi ta bai kanta e kantika ey i bo ta bai wak. E hendenan ta bai ta gewoon crazy. Eso sí, ruman. Papiando di di performance, ta algo den plan aki tambe of? Bo sa, mi ta gewoon bezig ta focus riba saka muziek awor aki. Anto mi tin hopi hende ku ta bezig ta request pa book, pero Mi ta kere ku e promé mi mes ta bai hasi. Mi ta kere ku mi ta kere ku mi promé show mi promé show mi mes ta bai organis'é. Ok. Anto despues di esei hende por book mi etcetera. Nice. Pero in ieder geval mi ta haña hopi booking requests. Yes. Constant, Yes. eigenlijk constant. Zuiver. So Zuiver. hopi hopi hende ta puntra mi pa bin toka den nan fiesta of of traha un fiesta rond di Cierto conceptonan di mi love song concepts pero tambe ora ki e koe buyonan ki ke men tin hopi tin hopi hende ku ta puntrando mi Pa perform, ban pone asina. Ok, alright, alright. Así mester pasa, at some point mester pasa den aña. Exactamente, e mester ku pasa. Pasobra no solamente bo tin e dos cancionnan aki, pero bo tin henter un album, ruman, ku kere mi, nos a papia DJ tambe riba e album, tin cancionnan ku gewoonweg ta candela completo. Dus nan loke wak e esnan atrobe, pasobra bo tin esnan ku conoce bo, of esnan conoce bo hopi tempo caba, bo tin esnan ku awor aki na carnaval ta manda, ey, esey ta Randall. I bo tin esnan ku letterlijk, ey, no ruman, e die hard nan, e cancionnan ku bo a saca riba bo album ultimo. Esei ta lokual ku nos ke tende ke men Sí. driver. Bo tin echt e hendenan ku ta ah, mi fanbase no ta huge, pero bo tin e hendenan ku ta echt stima mi muziek. Bo sa, man, e echt, esei ta, esei ta hendenan ku mi ta echt hasi LP. Dus manera tin cierto hendenan, bro, it doesn't matter kiko mi saka, nan tei. Yeah, Si e ta yeah. love song, si e ta Yeah. rap, si e ta kiko, pero nan tei, pasobra nan ta comprende e storia, bo sa. Dus nan, nan ta comprende tambe kon mi ta como persona. Esei ta ko di artista, no? Si, si bo ta comprende ken e ta, kon e ta, e ta yuda bo comprende e muziek hopi mas. E, e, e storia tras di e persona, e storia tras di e artista, e ta, e ta un, e ta un, e ta un parti hopi esencial pa hende Nice. comprende y Yes. conoce di bo, pa nan por conoce bo muziek mas in depth tambe. Tremendo, tremendo. E ta, e ta bon bisa, asina ta sigur. Dus, uh, pregunta di semper, um, ba cuminsa bon, ba sigui bon, kiko tin next? Awor aki, bisa bo eerlijk, mi no ta bisa feel carnaval mucho mas. Okay. Pero mi ta kere comporta tambe pasobra ta tin un gap grandi entre Fakel cu e paradanan. Um, y e ta e prome aña tambe cu ami mes ta sacando muziek di carnaval. Um, dus mi ta, mi ta warda pa wak awor aki, mi ta warda Soca Monarch pasa. Anto mi ta wak si mi ta feel e back despues. Anto si mi feel algo back despues, mi ta bisa oké, mi ta tira un mas. Si mi no feel e, mi ta gewoon, um, mi ta Dan houdt gewoon, het op. si, it's fine, asina. Eh, mas mi tin dos tunes afo awor aki. Man, e dos tunes masha candela mes, guy. Y, y it's fine. It's Yes. fine. Dus e ta, e ta, e ta echt depende di kon carnaval ta sigui di awor aki bai dilanti. Um, atrobe si mi hay un, bo sa toch, mi hay un rel, mi ta binga den bek. Of si no, mi ta wara pa nos binga den riba otro muziek. Eso sega! Oye, besa. Bueno, no, si mesa un reel, eta, eta di verdad, no? Eh, Un canción ora traha den 6 horas, e otro ora traha den tanto 12, 13 horas. Sea so. E asina mi digo tra. A me si mi hay un smaak awor aki, mi digo así awor aki. Maar si mi warda pa mañan, Brian, Si, el a bai. El a bai. Eh, pa mi no ta over di inspiracion, pa mi ta echt over di smaak. Tremendo. Dus, Asina um, mester ta, guy. Pa, pa mi tambe. yeah, A mi ta haya ku muziek te sei, wa bo por ta e miho músico na mundo, pero si bo no tin vibe, e kantika no ta bai. Bo por ta e miho pianista, e miho kiko, bro, si bo vibe no tei, En ta bira nada. Yes. E palabra di Randall Luidens. Saca un tremendo bom hunto cu Ritmo Real. Bo repeti e colaboracion cu bo no expect, pero mane que la sali bo di esaki ta tal cual mi mester dje. Randall, Siempre en contacto sowieso pasobra si Real mester 30 tin otro cancion mas na caminda. Asina Y mes. arriba dje bo tin un full un album pa por bai Kana ku ne ai kina, pone Bro, así. mi ta loco pa carnaval pasa pa mi por cuminsa promote mi konan di berdad, eigenlijk mi muziek na mes mes. Esei di kiko mi a bisa awe tambe, wa, si bo ke conoce Randall Luidens, e ta oké pa bo scucha konan di carnaval, pero si bo ke echt sa ken mi ta, si bo ke echt, si bo ke bai mas deep into my music, e ora bo tin ku bai scucha mi mi proyectonan, bo tin ku bai scucha Perspectiva Dos, bo tin ku bai scucha Cicatriz, bo tin ku bai scucha, um, ke koña mi ultimo ku mi a saca atrobe? Kon je metro? Ero, ero. Kon je metro? Eh, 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 eh. Mi ni kores, man. Mi djis sa ke ta sin kantika. Pero bai skuch'é. Dus si bo ke echt, si bo ke echt konosé mi, konosé mi, konosé mi muziek di bera bera. Mi sa ku Hij riba den ta e, batalla. riba e uh, EP album ei E ama nos of algo así, no? Nos? Único, único. Único. Mm, ei bo Riba, tine, Brian. riba e Único. si, e, e track ku Eli de Mille ta gewoon, es un ku ataniro tambe. Mm. Esta pa veces carnaval, so canción ei merece nan spotlight pa nan cana. Sí, mi ta djis ora carnaval pasa pa nos pa pusha riba esei nan tambe. Dus, ja, toca cu su tempo. Anto, atrobe despues esei tin con nobo tambe. Dus, aña aki m'a primiti mi mes, m'a primiti mi hendenan tambe cu mi ta bay focus mas riba muziek. Whatever happens, happens. Bo sa, mi ke djis saca, mi ke djis saca muziek cu ta bon, of at least muziek cu ami ta haya bon. Anto nos ta wak ki ta pasa despues. Tremendo guy. Tremendo guy. Ta Randall Leiden hunto cu nos. Su single di Mazoa Bola di Glas sali cu videoclip completo y todo. Check it out. Mano, si quer tin contacto pa cualkier novedad cu tin, alright? Sigur sigur mi herman. Danki tambe pa e espacio mane semper. Bo mesa mi ta gusta bin kinan wak kadushi ku piedra. Leba un auto. O iwa auto, kadushi piedra, boso konan, chill ku burato. Anto, sa so, bo mesa blas kos. Eigenlijk blaas pa hende nan skucha un rato, so, si bo por. Bula, bula, ruman. Bula, ruman.